Hendrik, up! Up! Ano ba tong asong ko? Ayaw tumayo. Hendrik, up! Hendrik, good boy. Teka, ako si Kurt Marcos. May alaga kay Hendrik. Mabait to si Hendrik, no? Kahit hawakan nyo pa, ang hahabang buhay. Hawakan nyo pa, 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 hawakan nyo pa si Hendrik. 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 Si Hendrik ay nangangamot. Hawakan nyo pa siya. Siya ay magaling na aso. Habang buhay.